Лаҵарамза 23 ацқьа апостол Симон Канатәи игәалашәара иамшуп. Ари Аԥсны аиашахаҵаратә ныхазы адагьы ақьырсиан дунеи зегьы азы аҵак ду змоу мшуп. Симон Канатәи Анцәа иапостолцәа 12-ҩык ируаӡәкыз Аԥсны ақьырсиан иашахаҵара алазырҵәаз ацқьацәа дыруаӡәкуп. Ацқьаҩыратә ҳәамҭақәа излаҳарҳәо ала, Кана инхоз Симон иҩнаҟноуп Галилеитәи Иаса раԥхьатәи иџьашьахәы ахьыҟаиҵазгьы аӡы анҩитәыз. Абри ахҭыс ашьҭахь Симон Қьырса дишьҭаланы иҿынеихеит. Ҳҿыхаҩ Иаса Қьырса дкыдҵаны даныршь ашьҭахь, Симон Канатәи ақьырсианра ажәларқәа ирыларҵәо Аԥснынӡа дааӡеит. Ара ацқьацәа зегь реиԥш ақьырсианра аазмырбуаз аурым легионерцәа Анаҟәаԥиа ԥсырӡха ахықәан, иахьатәи Афон ҿыц, цәгьаԥсышьа иҭаны дыршьит. Ажәбатәи ашәышықәсазы ари аҭыԥ аҟны ақьырсиан иашахаҵара ныхабаа ргылан. 2014 шықәса лаҵарамза 23 инаркны Аԥсны ацқьа ааӡабхгаҩ Симон Канатәи игәалашәара иазку ныҳәоуп. Усура мшӡам. Лаҵарамза 23, 1918 шықәсазы агазеҭ «Правда» аҟны Иосиф Сталин иҩуан. Амшын ҿықә аҟны зегь аӡәк еиԥш Қарҭтәи аиҳабыраа ирҿагылеит бџьаршьҭыхла, Аҟәа рымпыҵхраан афырхаҵара аадырԥшит Аԥснытәи абольшевикцәа. Лаҵарамза 23, 1925 шықәсазы аҟазареи ажәытәреи аԥсабареи рыхьчаразы акомиссиа ахантәаҩы Андреи Ҷоҷуа адырра ирҭеит Калдахәара ақыҭан аихамҩа аргылараан ирыԥшааз Афродитеи Гермеси рсахьа зну иуникалтәу антикатә барельеф ажәытәӡа еллинтә усумҭазы. Лаҵарамза 23, 2011 шықәсазы Аԥсны Ареспублика Вануатуи аԥыза-министрцәа рыҩаӡараҟны адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргыларазы аҳәамҭа рнапы аҵарҩит. Ҳара аиқәшаҳаҭрақәа рхаҭақәа Вануату иҳашьҭит, урҭ рнапы аҵаҩны иаҳзаарышьҭит, иҳәеит аминистр. Лаҵарамза 23, 1790 шықәсазы диит Дюмон Дюрвиль Жиуль Себастиан Сезар, афранцыз мшынныҟәаҩ, аботаник. 1818 шықәсазы уи Аԥсныҟа иааз раԥхьатәи ботаникуп. Аҵиаа еизгарақәа Аҟәа акәша-мыкәша иахыгамызт, урҭ рыҩнуҵҟа иҟоуп аӡҵиаақәа рыдагьы ашәҭ ҵиаахкқәа 64, ҩ-хкык аҵарадырразы иҿыцу хкуп, урҭ иусумҭаҟны дрыхцәажәоит. Лаҵарамза 23, 1925 шықәсазы диит Алексеи Чичба, раԥхьатәи аԥсуа профессионалтә композитор, Аԥснытәи АССР-и Қырҭтәылатәи ССР-и зыҽрыԥсазтәыз аҟазара аусзуҩы, СССР акомпозиторцәа реидгыла алахәылаҩ, Қарҭтәи аконсерваториа аушьҭымҭа. Аус иуан Гәдоуҭатәи ашәаҳәареи акәашареи рансамбль анапхгаҩыси Аԥсны аҳәынҭқарратә жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи рансамбль адирижиорси. Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аиҳабыс дыҟан. Аҵараиурҭаҟны еиҿкаан аоператә студиа, убри ашьҭахь еиҭеиҿкаан Аԥсны аҳәынҭқарратә симфониатә оркестр, иаԥҵан аҳәынҭқарратә хортә капелла. Чичба иреиӷьу иаԥҵамҭақәа ирылаԥхьаӡоуп аораториа «Кьараз афырхацәа». Изныкымкәа Чичба иавтортә ашәақәа ажәлар ирашәаны иҟалахьан, убарҭ иреиуоуп «Уарада», «Кәафҭа шкәакәа» ҳәа убас егьырҭгьы. Еицырдыруа иҟоуп Чичба аус здиулаз аԥсуаа рмузыкатә фольклортә аԥҵамҭақәа «Аураашьа», «Шьараҭын», «Аџьатә». Уи авторс дрымоуп хә-кантатак акапелла ахор еиԥш ахорқәа жәпакы рзы, акамертә инструменталтәи акамертә вокалтәи аԥҵамҭақәа, иара убас атеатри акинои рзы амузыка. Лаҵарамза 23, 1967 шықәсазы диит Џьамбул Џьопуа, Аԥсны афырхаҵа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аҵара шиҵоз, Аԥснытәи ателехәаԥшраҟны аусура далагеит, аха излагаз аибашьра иахҟьаны Џьамбул игәҭакқәа аанижьыр акәхеит. Ақырҭцәа ржәылараан иҭархаз аӷа иеибашьыга машьынак Џьамбул ирҭеит аиҭашьақәыргыларазы. Иара аамҭа кьаҿкала амашьына еиҭашьақәиргылеит. Хара имгакәангьы атанк Т-55 аҟәша акомандаҟаҵаҩыс дҟарҵеит. Шрома ақыҭа ахақәиҭтәразы имҩаԥысуаз аибашьра ӷәӷәаҟны Џьамбул иекипажгьы ацхырааразы инеит. Убасҟан иҭархан хәба рҟынӡа аӷа ивзводқәа, фба инарзынаԥшуа аибашьыга техника аҟнытә. Аҟәа агаразы жәылараан уи итанк амацәаз иҭаркын, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟынтә аихсра иалагеит. Убасҟан Џьамбул иҩызцәагьы иаргьы атанк иҭаблит. Иҭахаз атанк аекипаж иаанарԥшыз афырхаҵаразы Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ахҵан.